Амар сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Даша Шархунаев. Мүнөөдэрэй дамжуулгада. Ну, видишь, идея заинтересована в этой игре, она, конечно, не такая травмоопасная, как Casual, например, да, то есть дети могут спокойно набивать. Улаан-Үдэ хотын захиргаанда буряад хэлэнэй комиссиин зүблөөн үнгэржэ, гурбан шухала асуудал анхаралда абтаба. Хэдыдэхи жэлээ бүхы дэлхэйн энхэ элүүрые сахидаг үдэртэ дашарамдуулан, энэ «Бурятия — здоровый край» гэһэн фестиваль үнгэргэнэбди. Бүхы дэлхэйн элүүр бэе махабадай үдэр манай хотын ажаһуугшадые алад гарабагүй. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Уласай засагай газар буряад хэлэнэй хүгжэлтэдэ ехэ анхаралаа хандуулжа, ажабайдалай элдэб һалбаринуудта дэмжэлгын үүсхэлнүүдые нэбтэрүүлхэ түсэбтэй. Улаан-Үдэ хотын захиргаанда хотын засаг даргын орлогшо Ирина Ковалёвагай ударидалга доро буряад хэлэнэй комиссиин ээлжээтэ зүблөөн үнгэрбэ. Эндэ ниитын оршон байдалда, тамирай эмхи зургаануудта, унаа тээбэриин һалбарида, эд хэрэглэлгын дэлгүүртэ, залуушуулай дунда буряад хэлэ сахин хүгжөөлгын асуудалнууд зүбшэн хэлсэгдэбэ. Буряад хэлэн дээрэ оршуулагдаһан гаршагтай хабтагайнууд эмхи зургаануудай, хотын дэлгүүрнүүдэй, һуралсалай газарнуудта үлгэгдэнэ. Гадна хотын ниитын унаануудай тогтохо буудалнууд хоёр хэлэн дээрэ соносхогдоно. Залуушуулай дунда буряад хэлэ сахин хүгжөөхэ талаар элдэб хэмжээ ябуулганууд, мүрысөөнүүд үнгэрнэ гэхэ мэтэ сэдэбүүдээр элидхэлнүүд хэгдээ. Спортивная школа города Улан-Удэ, идёт постоянная работа по сохранению и развитию бурятского языка как государственного языка Республики Бурятия. Во всех учреждениях установлены информационные стенды и таблички с наименованием учреждения на зданиях и дублированием на бурятском языке. Такие же стенды и таблички установлены на открытых стадионах, стоящих на балансе муниципальных спортивных школ. Зүблөөндэ сугларһан комиссиин гэшүүд элидхэл хэһэн зонуудтай һанамжануудаараа хубаалдаа, дурадхалнуудаа оруулаа, саашадаа хамта ажаллаха тухай хэлсэһэн байна. Я хотел бы, конечно, обратиться, Андрей Владиславович, тоже повзаимодействовать с нашей федерацией, так как мы хотели провести городской турнир среди... Ну, мы видим, что у нас, используя СМИ, конечно, мы прямые эфиры делаем. Мы видим, что дети заинтересованы в этой игре. Она, конечно, не такая травмоопасная, как Casual, например, да? То есть дети могут спокойно набивать. Она популярна среди детей, потому что она не выявляет агрессию, наоборот, добавляет лёгкости, добавляет, разгоняет кровь, и они не сидят в телефонах одновременно. Буряад орондо буряад хэлэ сахин хүгжөөлгын программа хэдэн жэлэй туршада амжалтатай бэелүүлэгдэнэ. Эндэ засаг түрын, нютаг һууринуудай захиргаануудай болон эрдэмтэдэй оруулһан хубита ехэ. Ээлжээтэ буряад хэлэнэй комиссиин зүблөөнэй эсэстэ хотымнай эмхи зургаануудай ажал энээн дээрэ тогтохогүй, үргэлжэлжэ байха гэжэ дүнгүүд гаргагдаа. Александр Цыренов, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Хүн бүхэнэй анхарал татаха түсэл гэхэдэ алдуу болохогүй. «Минии Буряад орон» гэһэн ном нара хараба. Тэрээн дотор гансал уласаймнай географи бэшэ, харин арадаймнай түүхэ, соёл, ёһо заншалнууд багтанхай. Буряадай үндэһэтэнэй номой санда «Минии Буряад орон» гэһэн хүүгэдэй атластай танилсалга үнгэрбэ. Энэ ном үхибүүдые эхэ дэлхэйтэй тон дүтөөр танилсуулна. Хэмжээ ябуулгые Буряадай толгойлогшо Алексей Цыденов нээгээ. Тэрэ ерээдүйн уншагшадта эхэ орон гэжэ юун бэ гэжэ юрын аад шухала асуудалаар хандаа. Этот атлас — это то, что поможет вам лучше узнать свою малую родину, нашу любимую Бурятию, её историю, как начиналась, какие народы жили, как развивалась наша республика, чем живёт сейчас. Хүүгэдтэ зорюулагдаһан онсо атлас байгуулха гэһэн бодол Буряадай толгойлогшын ба засагай газарай захиргаанай хүтэлбэрилэгшын орлогшо Ирина Доржиевада ороһон байна. Что такое солнце, что такое земля, что она вращается вокруг солнца. Можно было бы узнать, какие животные населяют, например, материк Южная Америка, какие животные населяют Европу, Азию, какие народы живут в этих частях света. Ну и, соответственно, возникла идея сделать такой атлас, такое иллюстрированное издание для детей, в котором рассказать историю нашего края, нашей земли с древнейших времён до сегодняшних дней. Тус ном дээрэ бүхэли бүлгэм хүдэлөө: эрхилэгшэд, уран зураашад, багшанар, хизаар ороноо шэнжэлэгшэд болон эрдэмтэд. Үхибүүд, хүндэтэ багшанар, оюутад, бултыетнай амаршалжа байнаб иимэ һонин ном гараһанай баяраар. Хүндэтэ үхибүүд, би таанадта ехэ атаархажа байнаб. Атлас соо үхибүүд замбуулин ба газар түби, Буряад ороной байгаали ба географи, түүхэ ба соёл тухай уншаха аргатай. Шэнэ ном засагай газарай захилаар нэгэ доро ород, буряад хэлэнүүд дээрэ хэблэгдэн гараа. Хэблэлэй түрүүшын хэһэгүүд 42 һурагшадта барюулагдаба. Нэрлэбэл, СВО-до хабаадагшадай үхибүүдтэ, олимпиадануудта илагшадта болон эрхим һурагшадта. Александр Цыренов, Буряад ТВ. Улаан-Үдэдэ «Бурятия — здоровый край» гэһэн элүүр бэедэ зорюулагдаһан фестиваль үнгэржэ, хотын 200 гаран ажаһуугшад оройдоол 2 сагай туршада элдэб аргаар бэеэ шалгажа, эмшэдһээ заалга абаха аргатай байба. Семь, восемь. Теперь назад. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. И закончили. Апрелиин 7-до бүхы дэлхэйн элүүр бэе махабадай үдэр тэмдэглэгдэдэг гээшэ. Энэ ехэ һайндэртэ дашарамдуулан, хотымнай эмнэлгын газарнууд арад зондоо ехэ хэрэгтэй үйлэ ябуулга эмхидхэбэ. Бидэ хэдыдэхи жэлээ бүхы дэлхэйн энхэ элүүрые сахидаг үдэртэ дашарамдуулан энэ «Бурятия — здоровый край» гэһэн фестиваль үнгэргэнэбди. Эндэ сугларһан зон бэеэ шалгуулжа, арга хүлэхэ зүбшөөл абаха аргатай байгаа. Мүн лэ энэ хэмжээндэ ногоогоор хэгдэһэн эмүүд наймаанда дэлгэгдээ. Тэрээнһээ гадна эдеэ хоолой талмай эмхидхэгдэжэ, ерэһэн айлшадые баярлуулһан байна. Врачууднай ехэ ажал хэжэ байна гээшэ ааб даа. Би телевизорээр диспансеризаци болохо гэжэ дуулаад, тиигээд зорюута ерэбэ гээшэб даа мүнөөдэр. Шуһанай анализ даа байгаабди, ЭКГ гараабди. Больницаар эндэ иишэ тиишээ гүйлгэжэ ябахагүй, нэгэ газарта ерээд болтон шалгуулшахада. Элүүр мэндэ ажаһуулга хадаа эгээн сэнтэй юумэн гээшэ ааб даа. Хүнүүд өөртөө гансал үбшэлөөд байһан үедөө анхаралаа табидаг. Энэнь тон буруу. Бэе махабадни элүүр гэжэ этигэхын тула хирэ-хирэ болоод лэ эмхидхэгдэжэ байдаг һэргылэмжын шалгалтануудые гаража байха шухала. Байгша ондо Владимир Яковлевич Буруевай 90 жэлэй ой тэмдэглэгдэжэ, дурасхаалайнь үдэшэдэ нүхэд, нютагаархидынь олоор сугларба. Путей прошёл я в жизни много, хоть мне не так уж много лет. День настаёт, и я дорогу, а ей конца и края нет. Үндэһэтэнэй номой санда «Зүрхэ сэдьхэл» хүдэлгэмэ дурасхаалай үдэшэ үнгэрбэ. Энэ хэмжээ ябуулга РСФСР-эй арадай зүжэгшэн Владимир Яковлевич Буруевта зорюулагдаа. Номой сангай уран зохёолой хүгжэмэй танхим домог суута дуушанай олон нютагаархид, нүхэд болон түрэлхидые суглуулһан байна. Мүнөөдэр эндэмнай манай нютагай суута дуушан Владимир Яковлевич Буруевай 90 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан үдэр боложо байна. Владимир Яковлевич Буруевай нэрэ бүхы буряад арадта мэдээжэ. Мэдээжэ оперын дуушан Хурамхаанай аймагай Бархан нютагта хүгжэмшэдэй гэр бүлэдэ түрэһэн юм. Һайхан, шанга хоолойтой Владимир Буруев Улаан-Үдын хүгжэмэй училище, удаань Ленинградай гүрэнэй консерватори дүүргэжэ, дуунай урлалай һайн шанартай һургуули гараа гэхэдэ алдуугүй. Это был весёлый, позитивный человек. Он был хорошим отцом, семьянином хорошим. Гостеприимная наша семья была. Все практически прошли через наш дом. Любил свою родину малую, часто ездил туда. Да, Владимир Яковлевич великолепнейший певец был. Дуушан. Хоолой гээшэмнай хонгёо. Мүнөө гээд иногда шагнахадашье, хүдэн заяанай записьнууд. Барганда хэлэдэг, сэгъя тэрэ. Һайханаар дууладаг байгаа. Өөрөө зангаараа ямар хүн байгааб? Саб сагаан. Энеэдэ ханяадан дуратай яараа. Ой, ой. Дядя Володя гэдэг байһан юм даа. Прикинь, тэрэ үедэ, ну, всех называли по отчеству. А Владимир Яковлевич дядя Володя. Тайзанай ажал ябуулалсахаһаа гадна буряадай дуунай һургуулиин хүгжэлтэдэ аргагүй ехэ хубитаяа оруулжа, залуу дуушадтай дүй дүршэлөөрөө элбэгээр хубаалдажа, уласаймнай ниитын ажабайдалда оролдосотойгоор хабаадалсажал байдаг һэн. Владимир Буруев тэрэ үеынгөө хүнүүдэй, үри һадаһадай дурасхаалда агуу ехэ зүжэгшэн боложо үлэнхэй. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.